Action. My people, it's your boy MC I Just Dey Laugh, AKA the Living Stone. I want to read out brief for una today because e good say make we dey careful for the things wey we dey do. Some of us wey dey look for security, dem go Nasarawa, dem go Plateau, dem go this and go bring security come. Make una dey careful. Na so one security man that day from Nasarawa dey sleep with landlord, dey sleep with oga wife because e get medicine, e get jazz wey take touch oga wife because dey sleep with am. That one no be lesson wey una go learn. Just yesterday here, yesterday wey be Saturday here, now dey waka for street, I dey go one marriage jejeje wey dey for invite me. Now see some people gather for road. Una watch the video, una share am. If una watch the video, una share this video because sometimes e get some things wey you go see, if you no share am, make another person see am, dem no know say something dey life. I go see the gather, I come ask wetin dey happen for here. I see say see one boy with native doctor thing. Una watch the video now, with native doctor thing. E dey conjure, one boy stand, leg swell, body change, like say koko full im body, the skin don change. I come ask wetin dey happen. Dem say this boy and this boy, dem be friends. This boy no, like, dem come from Plateau State. Na this boy come say make the guy leave where for dey work, make him come work there. Na the guy come say, why you go leave where for dey work, make you come work there? You no go find your own work? Na him take put something. This guy now come put something for this guy shoe. As he wear am finish, he leg come dey swell. Na him still come tell this guy say na something dem put for your shoe na make your leg swell. Na the guy come say, he come dey talk like prophet now. Na the guy come send message go home. When dem come go find out for, dem come find out say na this boy na him put something for the shoe wey the leg swell. Na the boy come hold am. As he hold am now, he come go bring wetin take dey conjure come. He do do do. The thing no gree work again. Na he come dey beg the boy say no be him do am. The boy say na you do am. He say no be him do am. He dey beg everybody, dey beg everybody, dey beg this one. Una watch the video. I don't know why people wicked like this. Mostly people wey come from Plateau, una fear them. All those bad bad medicine wey dey take dey waka, make una fear them. If you wan carry security Plateau, you wan carry labourer Hausa, you wan carry this one, una dey careful. Una learn to use una people. Una dey careful. Una watch the video. I dey come. This boy know wetin he do. This boy leave am so. You know wetin he do. See leg. Wetin he do? See leg. Wait o, hello. Na you wey do am. Na you wey do am. I tell am. I swear I'm not the one. Why you call the kabash for here now? Wetin happen? But they ask you just like say the medicine dey inside. But you say you fit do am. Amos. Amos, they call you. Amos, they call you. No, no be the problem. He dey say no be Wetin me I wan do now, eh? Me, I no get money. I no get money. Understand? He say money dey. I wan make I carry am go village. Yes, no dey say money no. But if you carry am go village, dem fit do am. Eh? See, me, I don call my father. Eh? My father check am three times, say na him. They don already talk am for village na, say na him do am. Na some these guys dey follow this one go their village. They don check am already, say na him do am. They don check am for village. Everybody, they don check am for village, say na him do the thing. Wait, wait, they don check am for village. Carry am go village. They don check am for village. They are too wicked o. They don check am, they don check am for village. Give you money now, make you carry this guy comot. Na money I no get. Hey, when you no do this thing na. They dey fear theirself o. Hello. They dey fear theirself. They fear theirself. Hello. Where you? Na the stage, na you go come. How you take carry this thing? Where you? As they never beat you, you no like am, abi? Eh? Na from my village. Na him I carry am come. What can I tell you? They choose us for village. Wetin God say do? Dem beat am, solution come out. No be joke, dem beat am now, solution come out. You don see how many? No be some go collect person free. At the end of the day, you go receive beating before you give am back. If that, see, na someone just shake somebody. Come outside. This boy now, Abeg, make una no touch am, please. I don beg una.